Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания каналыгар Ил Дарханныын аһаҕас кэпсэтии биэриини көрөбүт. Айсен Сергеевич, үтүө күнүнэн. Здорово. Бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас тэбэр сүрэҕэр Майаҕа Федор Кузьмич Попов дойдутугар кэлэн олоробут. Ол курдук оттон эн кэлэр сылы Аҕа дойду көмүскээччитин сылынан биллэрбитин, онон манна кэлэн олоробут тоҕоостоох курдук. Кэпсэтиибитин оттон сыл түмүгүттэн саҕалыахха. Хайдах сыл ааһан эрэрий, сүрүн соруктарбытын барытын ситистибит дуо эн санаҕар? Бастатан туран, мин Сахам сирин олохтоохторугар махтаныам этэ. Бу сүүрбэ төрдүс сылы төһө даҕаны элбэх ыарахаттардаах сыл буолбутун иһин, биһиги этэҥҥэ туорааммыт, бу социальнай даҕаны эйгэҕэ экономикабыт таһайдыытыгар бэртээхэй үчүгэй көрдөрүүлээх көрсөн эрэбит. Экономиканы этэр буоллахха, биһиги экономикабыт улаата турар. Биһиги промышленностьпыт уопсайа быһыл түмүгүнэн биһи ааҕарбытынан аҕыс аҥаар бырыһыан курдук үрдээн түбүктүө ыһылы. Бу Россия орто таһымыттан икки төгүл куһурдан иһэр. Хаһааҥҥытааҕар да элбэх көмүс хостоотубут, 54 тонна. Хаһааҥҥытааҕар да элбэх чох хостоотубут, 4,9 миллион тонна. Ити көмүс хостооһунугар даҕаны, чох хостооһунугар да биир республикабыт аан бастаан бу Россияҕа иккис миэстэҕэ таҕыста. Ити түмүгэр биһи нолуоктарбыт эбии киирдилэр. Быйыл бэккэ бары билэбит, бу аан дойду алмаас ырыынага үрдээҕин намтаан турар. Ити санкциялар да киирбиттэрин кэннэ ити ковид пандемиятын охсуута да буолуо. Ол түмүгэр алмаас атылааһына быйыл лаппа аҕыйаата. Ол иһин биһиги улаханнык куттана сылдьыбыппыт, бу нолуоктарбыт олох хитэ киирбэккэлэр үп-харчы тиийбэтэ буолуо диэн. Ону буката ити көмүсчүттэрбит игин үчүгэйдик үлэлээннэр олор хуоттарыгар биһиги эбии харчы киллэрэммит чэ тэҥ-тэҥҥэ таҕыстыбыт диэххэ сөп. Ити эмиэ бэрт үчүгэй түгэн бу биһиги экономикабыт сайдарын көрдөрөр. Уонна ити билигин оҥоһулла турар улахан ити проектарбыт кэнники кэнэҕэски бу биһиги республикабыт экономиката сайдарыгар сүрдээх улахан көмөлөөх буолуохтара. Бу биһиги билигин ыыта сылдьар үлэбит уонунан сылларга Чимин аарбаны үйэ аҥаара сылын инигэр бу улаханнык биһи республикабыт инники барарыгар улахан тирэх быһылларга ууруллубуна. Ол иһин мин бу экономикабыт сайдыытыгар эмиэ кыттар дьоҥҥо барыларын махтанабын. Элбэх киһи үлэлии сылдьар, уонун тыһыынча, сүүһүнэн тыһыынча киһи ити үлэ түмүгэр биһи республикабыт билигин хайдан, биһи бюджеппыт даҕаны улаатта. Биһи бюджеппыт кээмэйинэн, бэйэбит дохуоппут кээмэйинэн ааҕылларынан бу Россия 15 бастыҥ субъегар киирэбит. Социальнай эйгэни этэр буоллахха, биһиги бу быйылгы сылы үчүгэйдик туорааммыт, туруоруллубут сыалбытын-сорукпутун барытын ситистибит. Хамнас үрдэтээһин өттүгэр эмиэ сөптөөх быһаарылланнар хамнаспытын эмиэ барытын үрдэттибит. Элбэх социальнай объект киирдэ. Бу күн бүгүн дөссө да киирэ тураллар. Ол иһин биһиги ааҕарбытынан сэттэ уонча улахан социальнай объект республикабытыгар үлэҕэ киирдэ. Ол иһигэр бэртээхэй үчүгэй оскуолалар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Таатта улууһугар иэнинэн аахтахха хаамай бу республикаҕа улахан оскуола тыа сиригэр тутуллан киирдэ. Кини 405 оҕо үөрэнэр оскуолата уонна 100 оҕо олорор интернеттээх Таатта гимназиятын хаҥа дьиэтэ. Ити эмиэ боростуой уһуох объект этэ, Таатылар туруорсубуттара улахаратта. Россия правительствотын председателэ Михаил Владимирович Мишустин кэлэһэртаана киниэхэ анал хорук хуруйаммын бу улахан биһиэхэ национальнай спартакиада буолуохтаах Манчаары оонньуулара диэн ону хибээстээн биһиги оҕотох спорт объектарын булбаккабыт социальнай эйгэ объектын эмиэ тутуохпутун наада диэн кэпсээппин киһим бэккэ өйдөөн, өйөөн, үбүлээһин боппуруостарын быһааран, бу Россия бюджетын балтараа миллиард кэриҥэ холкуобай кэлэн бу үчүгэй үчүгэй кэннээх объект үлэҕэ киирбититтэн киһи барыта үөрэр. Онтон ити хоҕутой кирдик объект буотах, биһи быйыл уопсай 16 оскуоланы үлэҕэ уже киллэрдибит. Вот ити буолар бу биһи республикабытыгар хайдах курдук түргэнник элбэх объект тутуллан үчүгэй оскуолалар киирэ тураллара. Оскуола работа билигин быйыл биһиэхэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх үчүгэй балыыһалар киирдилэр. Олунньу ыйыгар бу президеммит кыттыылаах онкологическай центрбыты киллэрбиппит. Мин санаабар мин кэнники сылларга кэнэҕэски бу онкологическай центр үтүөтэ олох биһи дьоммут-сэргэбит доруобуйатыгар бэккэ биллиэҕэ. Ити кардиологическай центры киллэриппит сүүрбэккэ сылга ол түмүгэр сүрэх ыарыыттан өлүү биир республикабытыгар бу сылларга 8% почти аҕыйаата. Итиһибит элбэх, онтон биир хаама өссө улахан ситиһиибит этиэм, биһиги бары хомоҕолоһон, бары биир санаа буоламмыт бу ахсыс төгүлүн Азия оҕолорун оонньуутун Дьокуускай куоракка ыыттыбыт. Бу үрдээх уустук аан дойдуга кэмҥэ, бу биһи дойдубутун утары санкция киллэрэннэр, спортсменнарбыты ханан таһаарбат буола сатааһын кэмигэр бу духуонньуну ыыппыппыт үрдээх улахан итиһии дии саныыбын. Бу биһиэхэ эрэ буолбакка Россияҕа барытыгар бу оонньууну ыытар утараннар эмиэ арҕаа дойдулар улахан үлэни ыыта сатаабыттар. Это Азия дойдуларыгар эрийтэлээн сборнайдарын ыыппат буола сатаан. Ол үрдүнэн бу 24 дойду командата кэлэн куоталаспыта. Бу сыл түмүгүнэн билигин уже билиннэ. Бу аан дойдуга хаамай улахан оҕо оонньуута, спортивнай оонньуута бу национальнай сборнайдар таһымнарыгар буолан ааста Дьокуускай куоракка. Уонна үчүгэй тэрээһиннээх, дьон барыта астынан, үөрэн-көтөн бардылар. Ити оонньууларбыт дьиҥнээх спорт оонньуулара буоллулар. Бары ыраас, хайа баҕарар өттүттэн аһаҕас, дьону барытын түмэр. Ол иһин кэнники дыһалларга киирдик улахан таһымнаах мероприятиелар биһиэхэ Дьокуускайга булуохтаа диэн эрэллээхпит. Мин санаабар эмиэ ааһан эрэр хүббөтүөт сыл кырдьык үтүө сылааста биһи республикабытыгар араас эйгэни барытын хабан көрдөххө барытыгар ситиһиилэр баар курдуктар. Бу анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Айсен Сергеевичэн бу антах дьар уолаттарга күүстээх үлэни ыытан тураҕын. Ол курдук бу биһи республикабытыгар дьоно-сэргэтэ бары сомоҕолоһон, эдэрдиин эрчимниин, саастаах дьоннорбут бука барыттан бу инники килбиигэ сылдьар уолаттарбытыгар күүс-көмө буолаллар. Бу 24 сылы көрсөн эмиэ оннук сорук туруорбутун күүскэ көмөлөһүөхтээхпит, инники кирбиигэ сылдьар уолаттарга диэн бу сорукпутун барытын толордубут диэн санаҕар. Хорукпут дьиҥэ бара билигин биир. Биһи хайаан даҕаны дойдубутугар кыайыы ситиһэригэр көмөлөһүөхтээхпит. Хаамай хүрүн, били онтон атын дьиҥэ бар улахан хорук билигин биһи дойдубутугар даҕаны, бу биһиэхэ даҕаны хахайрыгар хуох. Ол иһин туох баар күспүтүн түмэммит үлэлиибит. Биһиги республикабыт хайа баҕарар өттүтэр инники итиннэ мин көрдөхпүнэ үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Биһиги уолаттарбытыгар өтө көмө оҥорор систиэмэбит билигин бу Россия хаамай бастыгынан биллэн турар. Биһиги курдук хастаан ити сэрии буола турар сиригэр опорнай пууннардаах бу атын да куораттарга опорнай пууннардаах хас госпиталя киирбит уолаттарбытын эмиэ көрөр-истэр волонтердардаах көмө постоянно тиийэ турар гуманитарнай көмө тиийэ турар систиэмэлээх регион практически хуохта диэтэхпинэ сыыһым суох. Дьон эргэ барыта турунан дьон уолаттарбытыгар ити көмө оҥорор баҕаттан кыайыы түргэнник кэлэрин баҕаттан ити үлэ бара турар бара сомоҕолоһоммут махтаныам этэ итиннэ үлэлэһэ дьоҥҥо бараларыгар бастакы түгүл хаама бастаан туран уолаттарбытыгар сэриигэ сылдьар уолаттарбытыгар кыдьыкты кинилэр бу биһиги Сахабыт сирин биһиги дойдубут Россияны дөссү курдук аан дойдуну барытын көмүскүү сылдьаллар ити фашистартан махтаныам этэ волонтердарга биһи элбэх үрдэ элбэх волонтербут үлэлии сылдьар ити госпиталларга тии биһи волонтердары пааллар ити көмөнү оҥорооччулар постоянно ити хирии хиригэр бараннар эмиэ гуманитарнай көмөнү тиэрдэр гуманитарнай көмөнү манна бэйэлэрин ким пенсиятыттан ким улахан тэрилтэлэр миллиону уонна миллион харчы биэрэннэр көмөлөһө олорор дьоннор бука барыгытыгар махтал. Онтон хыл хорук төһө туола диэтэххинэ мин санаабар биһи эппитин курдук толоро сылдьабыт, хылбытын хорукпутун, дөссө күһүрүөхпүтүн наада, итиннэ дөссө үллэхпитин наада, бары итиирдик биир түмэл буолармыт олох хомоҕолоһоммут биһиги Хакабыс сиригэр бүтүн Россия бары хомоҕолостохпутуна кыайыы хайаан да кэлиэ. Биһаттан военный корреспонденттар ити командировкаларга сылдьаллар. Онуттан кырдьыктыы бу кинилэр сылдьан эрэннэр солдаттартан интервью ыллахтарына бу көмө олус күүскэ кэлэ турар диэн бары бэлиэтииллэр. Бэҕэһээ биһиги биир идэлээхпит Алексей Семенов бу МВК ыытааччыта билигин антараатах инники кирбиигэ сылдьар. Бэҕэһээ бу дойдутугар кэлэ сылдьан биһиги компаниябытыгар киирэ сылдьан элбэхтэ ити туһунан кэпсээбитим. Ол эрэн антах тиийэн бараммын олох сөхтүм диир. Хайдахтаах курдук күүскэ бу биһигини саха сирэ өйөөн олорор диэн оннуттан бу интервью аһасын ыла барыахтаахпын диэбиппин бэйэтэ олох улахан махталбытын тиэрдээр диэн тиэрдэбин уолаттар махталларын өссө даҕаны оттон уолаттарга күүс көмө буолуохха атын регионнарга тохоодоххо олох таһыччы сылдьабыт диэн оттон саха уолаттара бары астыналлар буоллаа дии. Оттон бу төһө даҕаны уустук кырдьык сыллар буоллаллар биһиги оттон көрдөхпүнэ сайдыыга һэн биир күүскэ баран иһэбит. Ол курдук оттон бу өр сыл күүппүт Өлүөнэ муоста Өлүөнэ өрүһү туоруур муостабыт быйыл үлэҕэ киирэрин саҕалаата. Ол курдук бастакы сыбаайа турда. Оннуттан бу уопсайынан 6 сыл иһигэр биһиэхэ республикабытыгар 5 муоста тутулунна. Ону таһынан оттон бу үгүс үтүмэн элбэх суоллар өрөмүөннэннилэр. Бу республика экономикатыгар дьон олоҕун тупсарыыга дьайыытын хайдах сыаналыыгын уонна бу үлэ салҕаныа дуо? Хуол ис оҥоһуута биир хаамай бу биһи республикабыт сайдыытыгар төһүү күүс буолуохтаах. Мин бу кэнники сылларга элбэхтик этэн турабын. Биһиги дөссө түргэнник хайдаммыт олохпут тупсуоҕун. Биһиэхэ бу хуол-иис систиэмэтэ, уопсай транспорт систиэмэтэ уонна энергетика систиэмэтэ эргэрэннэр уонна урукку сылларга хайдыбакка турбуттарыттан биһиги республикабыт дөссө түргэнник хайдыбат, дөссө түргэнник биһиги дьон олоҕун тупсарбаппыт диэн. Бу транспортнай систиэмэбит даҕаны, ити энергетикабыт даҕаны барыта Сэбиэскэй Союз ити аҕыс сыллардааҕы экономикатыгар ананан оҥоһуллубут систиэмэ. Онно бу 90 сыллар охтуутугар ити бу үөһэ алынтыгар эмиэ мөлтөөһүн бириэмэтигэр хайдах эрэ Сэбиэскэй Союз хитиһилэрин хаһан даҕаны хитиэхпит суоҕа, хаһан эмит тиийэбит ту тиийбэппит ту диэн курдук көрөр этибит. Билигин биһиги Сэбиэскэй Союз бириэмэтэ хитиһилэри ити промышленностьпытыгар, экономикабытыгар уже аһара бардыбыт. Дьон сэргэ олоҕо эмиэ тупса турар. Биһиги бу соҕотох бүтэһик сылларга иһигэр 400 тахса улахан социальнай объегы тутаммыт үлэ киллэрдибит. Бу аҕыйах сыл иһигэр. Тыһыынчаннан километр суол оҥоһулунна, эппин курдук 5 муоста тутулунна, үлэ киирдэ. Ол гынан баран биһиги ити транспорт систиэмэтэ да буолун, энергетика да буолун дөссө түргэнник хайдахтарынан. Оччоҕуна эрэ биһиги экономикабыт дөссө күүһүрэн дөссө хайдар кыахтаах, оччоҕуна эрэ биһиги дьон олоҕун дөссө күүскэ тупсарар кыахтаахпыт. Итиннэ биир хаам улахан ити кыһалҕабыт Ленаны туруор муостата олорбуппут. Билигин дьэ ити хас да сылы быһа киирсэн улахан кэпсэтиилэри ыытан, сүрдээх уустук проегы оҥотторон, ити проега элбэхтик Москваҕа чинчийиини ааһан, соҕотох ити Росавтодор научнай киинигэр үстэ ити проегы көрдөрөн, билигин дьэ тутуубут хаалана диэххэ. Быйыл ити эппитин курдук бастакы сваяны түһэрбиппит, күн бүгүн 50 улахан свая уже түстүлэр. Уонна халгы онтон үлэбит тохтобокко барыахтаах, эһиил хаамай хүрүн сыалбыт сурукпут диэн уже ити өрүс өрүскэ киирэн улахан били дьэ өрүс сваяларын туруорааһын үлэтэ хаалыныахтаах. Биир хаамай ити муоста тутааһыныгар хаамай уустук уонна хаамай улахан эппиэтинэстээх тутуу. Ханнык даҕаны аан дойду бурдук хотугу сиригэр итирдик улахан инженернэй тутуу оҥоһулла илик. Ити ол иһин биһитин олох аан дойду көрөн олорор диэтэхпинэ сыыһым хуо. Ити ортотугар турар ити үс пилон, пилон диэн баар был Ивантовый мост ортоку турар пилон үрдүгэ ити биһиги Дьокуускайга турар телебашнябытынааҕар 5-15 метринэн сүрдүк буолар. Оны ханаан да көрдөххө ити үлүгэрдээх улахан кыдьыкты аарма тутуу. Онтон биһиги итэҕэйэбит бу Россия тутааччылара итиннэ итидик муосталары тутарга уже онтон бэлэмнэр, кыахпыт тиийэр диэн уже бары билинэн тураллар. Онон улахан ити эмиэ научнай чинчийии түмүгэр билигин ити биһи муостабытыгар анаан Россия улахан хобуоттара эмиэ анал ити вантан туруоһуттан хаҕалаан металлоконструкциялар тиийэ барытыгар эмиэ оҥорорго уже бэлэмнэр. Вот ол иһин бу кэлэр сылларга ити муостабыт тутуллан, дьэ биһиги ити үйэтээҕи баҕа санаабыт туолуо диэн эрэллээхпин. Онтон Лена муоста тутулунан халгы өттүгэр уже бile Алтан да муостата, Бүлүү да муосталара тутуулара түргэтиэ дии саныыбын. Уонна туопсаны республикабыт сайдыыта олох дөссө түргэн темпэнэн баран, дьон олох олоҕо тупсуо диэн бука бары итэҕэйэбит даҕаны, эрэнэбит даҕаны. Дойдубут президенэ эйигин бу энергетика госсовет хамыйатын председателинэн анаабыта. Үлэҕин оттон хайдах саҕалаатын уонна тугу уларытыахха сөп эбит диэн санааҕа кэллигиний? Бу онтон аҕыйах ый ити комиссияны халайан кэллим. Туох даҕаны үлүгэрдээх элбэх үлэлээх комиссия эбит. Именно биһи энергетика комиссията тоҕо диэтэххинэ били көрөр вопростара наһаа элбэх. Бу хотох энергетика эрэ буотах. Ити хир байын хостооччу тэрилтэлэр ити чох буоллун, ньиэп буоллун, газ буоллун бары вопростарын барыларын көрөбүт. Газификация вопростара биһитинэн ааһар. Аны энергетикаҕа оҥоһуллар оборудование, энергомашстроение барыта биһитинэн ааһар. Атомная энергетика вопростара, атом тутуулара эмиэ барытын биһиги комиссия бүтүнэн документынан ааһаллар эбит. Ол иһин биһиги хайаан даҕаны ону көрөн, ырытан, элбэх бай документы хайаан даҕаны уже билигин президент хорудаҕынан биһитинэн согласование да ааһар докуменнар элбэхтэр ити холобур ити бүтэһик национальный проекттар ол иһигэр ити энергетикаҕа уонна атомнай энергетикаҕа хаҥа технологиялар проекттара биһитинэн ааста. Госсовет регионнары баралын холбуур орган буоллаа. Ол иһин биһиги Регионнары туруорсар боппуруостары эмиэ хайаан да көрүөхтээхпит. Ол курдук бу хотугу да регионнар буоллун, ити уопсайынан бу электросетевое хозяйство реформата буоллун, эбэтэр бу чоҕу хостоммут чоҕу тимир суолунан таһаарааһын боппуруостара буоллун, эмиэ хайаан даҕаны биһиги комиссиябы көрүөхтээх. Комиссиябар 136 киһилээхпит, ол иһигэр 17 субъект халайааччыта. Үрдээх бары олох сылдьаллар мунньахпар элбэх боппуруос көрүллэр ону ол биһи комиссия бүтэрэ буолбакка правительство да буоллун ити улахан энергокомпаниялар буоллун бары бэйэни бэйэлэ кэлэннэр отчуоттууллар даҕаны онутун элбэх боппуруоһу ырытарбытыгар дьонно киирсии харсыы даҕаны балай да элбэх эбит вот онута биһи бараларын холбооммут уопсай бараларын компромисс курдук көрдөөммүт биир тылга киллэрэ сатыыбыт вот ол иһин комиссиябыт үлэтэ элбэх. Онон бу, конечно, дьайыыта да элбэх эбит. Ол иһин биһиги кэнники сылларга бу энергетикабыт дойдубут оттон биһи курдук дойду энергетиката үрдээх тулуктаах буоллаҕа дии. Бу электричествобыт баар буоллаҕына бу хотугу регионнар баарбыт, суох буолан суох буолар буоллахпыт. Например, просто эттэк. Онун таһынан дьайыыта улахан экономикабытыгар, ол иһин, конечно, өссө эппиэтинэс улахан. Полномочиябыт да бар, ол иһин үлэбит итиннэ дьэ балайдаан уустук үлэ үлэҕэ ыллара сылдьабын ол иһин хороҕор күлэбин сорох күннэргэ бу республикабын республикам документнэрэ бу пачка киирэ буолаана ол госсовет кэнэ икки үстүүр элбэх документ киирэр күннэрдээх орох айахпыт түүннэри күнүстэри үлэлиир буоллахпыт. Энергетика туһунан этэр эбит буоллахпытына, билигин эмиэ таарыйан аастын, ол курдук былырыыҥҥы биһиги интервьюбутугар бэлиэтээн тураҕын сөп. Саха сирин экономиката промышленнай сайдыытын кытта быстыспат ситимнээх, ол эрээри эргэрбит уот уонна транспорт ситимэ сайдыыны атахтыыр диэн. Итиннэ үлэ күүһүрүөхтээх диэбитин. Ити сорукка туох оҥоһулуннай быйыл? Онтон ити транспортнай билигин кэпсээтим, били хуолбут ииспит өттүгэр. Онтон энергетиканы этэр буоллахха, билигин биһиэхэ, биһи республикабытыгар хас даҕаны улахан энергетика объектара тутуута хаҕаланна. Ити курдук Ленскайга, Ленскэй улууһугар Новоленскай ТЭС тутуллан эрэр 505 мегаваттаах. Нерюнгрига Чульмаҥҥа газовай улахан электростанция тутуллан эрэр 330 мегаваттаах, онтон Нерюнгригэ бэйэтигэр били Нерюнгрийскай ГРЭС реконструкциятын түмүгэр дөссө икки энергоблок эбиллэн эмиэ 500 тахса мегаватт эбиллэн 1 гигаваттан тахса мощностаах буолар Нерюнгрийскай ГРЭС. Онтон бу кэлэр сылларга бу Дьокуускайбыт ГРЭһэ иккис уочарата халгы тутуллуохтаах. Аны били урукку американскай турбут турбиналар эмиэ бу российскай турбиналарга уларыйыахтаахтар. Итиннэ эмиэ элбэх үлэни күүтэбит. Хоту өттүн этэр буоллахха, биһиэхэ онтон биир эмиэ онтон улахан күүтүүлээх улахан тутуубут ити кыра күүстээх атомная станция тутуута хаҕаланан эрэр. Быйыл уже завоз саҕаланна. Уонан тыһыынча тонна стройматериал уже кэлэн эрэллэр. Бу былаан быһыытынан 30 сылга дылы 110 мегаваттаах икки реактордаах станция тутулуохтаах. Ити түмүгэр ити Усьянанан бар хир баян хостоочулар тэрилтэлэрэ уонна оттон би онно бар бөһүөлэктэр битиин эмиэ бары атомнай энергетикаҕа көһөннөр ити экология өттүгэр буоллун, үп-харчы өттүгэр буоллун, ити эмиэ улахан барыстаах, улахан үчүгэй хитиһии дьыалата дьэ үөскээтэ. Оттон биир хаамай сүрүн сылбыт тороппут буолар бу аварияларга аччаты. Былырыын итиннэ эмиэ улахан мунньахтар ыытылланнар, сөптөөх программа ыллан, бу быйылгы сылы көрдөхпүтүнэ 6% авария ахсаана аҕыйаата. Конечно, это пока улахана суох, но хыла ити дыкаятын истэхпитинэ аҕыйах сылынан балай даҕаны күүскэ аҕыйаҕа диэн эрэнэбин. Онон билигин ити өттүгэр эмиэ Россия хаалтата эмиэ биһитини өйүүр. Хайаан даҕаны бу кэлэр сылларга бу Уһук Илин уонна Россия уопсай энергетикатын стратегията ыллыахтаах. Онно эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт биһиги билигин. Билигин дойдубутугар хас биирдии Россия нэһилиэнньэлээх пуунугар олох таһыма түһүө суохтаах диэн сорук турар. Биллэн туран, сайдыы диэн оттон тутуу буоллаҕа. Бу маарын кэпсэтиибит саҕаланыытыгар кэпсэтэн турабыт, төһөлөөх элбэх социальнай объект биһиги республикабытыгар тутулуннай диэн. Ону таһынан оттон бу хаарбах дьиэттэн көһүү, саҥа дьон олорор дьиэтэ тутуута эмиэ мин көрдөхпүнэ үтүмэнник барар. Ол курдук бүгүн Майаҕа бу сэттэ этээстээх бастакы илин эҥэргэ сэттэ этээстээх лифтаах дьиэ киирдэ. Ити үлэҕэ бу 2024 сылга барыта сыалбыт-сорукпут туолла дуу, астыннын дуу ити хайысханы уонна оттон билигин үп харчы кырымчык кэмигэр тутуу бытаарыа суоҕа дуу диэн. Хаһаҥытаар даҕаны отон кыдьыты олох уһулуччу ыһылааһын эрэр. Биһиги Сэбиэскэй Союз кэмиттэн кыаллыбатах рекорду бу тутааччылар дьэ оҕустулар. Ол курдук Хэбиэскэ Союз бириэмэтигэр тоҕуһуну сылга 704 тыһыынча квадратный метрэ дьиэ тутуллан үлэҕэ киирбит буоллаҕына, ол кэннэ итинтэн өрө-өрө бу хахайра тахса илик этэ. Онтон дьэ бу быйыл 705 тыһыынча квадратный метрэ үлэҕэ уже киирдэ. Ол аата биһиги Тэһибиэскэ Союз итиһи-итиһитин эмиэ таһынан бардыбыт. Вот ити улахан үлэттэн тахсар, мин эмиэ махтаныахпын баарабын бу тутааччыларга. Төһөлөөх таҥныы, конечно, билигин уустук кэм буолтун иһин, билигин тутуу бөҕө ыытыллан, тыа иһигэр буоллун, куораттарга буоллун, үчүгэй бэртээхэй дьон олоро дьиэлэр тутулланнар үлэҕэ киирэллэриттэн үөрэбит эрэ. Бу билигин ити майана этэр буоллахха, бу илин эҥэрэ буолбакка, хаха иһигэр, тыа иһигэр сэттэ этээстээх дьиэлэр тутулла иликтэр этэ. Вот, ону тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бүгүн бэйэм сылдьан көрдүм, элбэх оҕолоох икки ыалга ыалдьыттаатым. Дьон үөрүүтэ олох муҥура суох. Бу кыдьыктыы хаарбах дьиэ уһун сылларга олорон бараннар бурдук толору хааччыллыылаах таас дьиэ киирбит дьон үөрүүтүн үлэстиэппиттэн бэйэм үөрдүм хата улаханнык. Онон онтон дөссө үөрбүтүм диэн бу дьиэни бу олохтоох Мэҥэ Хаҥалас тэрилтэтэ тутта Мегинстрой. Ол аата бу көрдөрөр бу кэлэр аас бу ааспыт сылларга бу биһиэхэ Саха сиригэр, тыа сиригэр кыдьыктыы итиитик улахан объектары тутар кыахтаах бэйэбит тэрилтэлэрбит үөскээтилэр. Куоракка эрэ буолбакка, бу тыа сиригэр уже баар буолла. Ити аата бу кэнники сылларга, кэлэр сылларга ити тэрилтэлэр үлэлээннэр дөссө тыа сиригэр үчүгэй объектары тутуохтара диэн уже бүгүн эрэл бар буолла. Кэлэр сыллар уустук буолуохтара, билигин ити бааннар кредит ставката дэлби үрдээн иҥин ипотека лаппа ыараата. Ана онун ону таһынан билигин хыана даҕаны барыта үрдээтэ. Бюджеттар Россия да бюджета бу биһи да бюджеппыт ити тутуу өттүгэр үбүлээһинэ эмиэ аҕыйыр. Ол гынан баран аҕыйыр дьон тохтуур диэн буолбатах буоллаҕа дии. Хин бир тута туруохпут. Билигин даҕаны ол кыратык түспүт таһыммыт урукку сыллардааҕар балай даҕаны таһынан сылдьар. Үөһэ өрө сылдьар. Ол иһин аҕыйах сылынан дөссө онтон кыайыы кэлбитин кэннэ олохпут тупсуо, дөссө тупсуо диэн эрэллээхпит, үп-хаччаҕа элбиэҕэ, оччоҕо дөссө саҥа рекордтары туруоруохпут диэн олох итэҕэйэбин уонна билэбин даҕаны диэхпин сөп. Вот, онто кэлэр сылга төһө да ыарахан буолтар иһин биһиги тутуу эйгэтин өйөөммүт, салгыы тутуулар куоракка да буоллун, бу тыабыт тиһигэр барыахтара диэн эрэннэрэбин. Онтон газификация өттө киирэр буоллахпытына бу Газпрому кытта күүскэ үлэлии сылдьабыт. Ол курдук эн былырыын 30 нэһилиэнньэлээх пууну газтыахпыт диэн этэн тураҕын. Итиннэ туох ситиһиилэр баалларый уонна бу социальнай газтааһын билигин курдук далааһыннаахтык инникитин барыа дуо? Бу газ өттүгэр биһи икки хайысханы үлэлии сылдьабыт. Ити биир хайысхата эппитин курдук ити Сибиир, сила Сибири газопровод таһыгар сытар нэһилиэктэри, бөһүөлэктэри, куораттары холбооһун. Оннук ыйытыы биһиги 30 буһаха иһирэн населенный пунктара киириэхтээхтэр диэн ааҕа сылдьабыт. Онтон илии баттасыппыт даҕаны билигин дөссө ону элбэтэр былааннаахпыт. Ити элбэх балай да элбэх бөһүөлэк киирэр кыахтаах Ленскэй улуус киэннэрэ. Онтон билигин үлэ күүскэ ити бара турар. Биһиги уже эһиил Ленскэйгэ үс нэһилиэги холбуохтаахпыт газка уже үлэ практически хитэн эрэр. Өлүөхүмэҕэ үлэ чэ биһи аарбытынан биэс уонча бырыһыан уже ити газ ситимэ тутуллан эмиэ күүскэ бара турар. Уже хүббэ биэс сүүрбэ алта сылга холбоон хаалыныахтаах. Алдаҥҥа биһитини улахан үлэ күүтэр, эмиэ итиннэ Антон биһи Алдан газификациятын хүлбэ алта сылынан көрөбүт, Алтан куорат бэйэтин киэнин. Онтон Нерюнгрига этэр буоллаххына биһиэхэ Чульман уонна Ингра киирсэллэр. Ингра эһиил, онтон Чульман хүлбэ алта хүлбэ сэттэ сылга. Вот. Ону таһынан социальная газификацияны, конечно, биһиги республика үрдүнэн элбэх хаһааҥҥытааҕар да элбэх дьону сэргэни чааһынай дьиэлэри газка холбоотубут. Биһиги былааммытын сыл толоро турабыт. Ол иһин билигин бу Россия правительствота этэринэн биһиги социальная газификация социальная газификациянан Россия ахсыс миэстээһэбит. Бу уһук илин биһиги бастаан иһэбит. Вот эһиил уопсайа балтараа тыһыынча курдук дьиэҕэ газ кэлиэҕэ. Уонна оччоҕуна биһиги бу уопсай социальнай газификация түмүгэр уон тыһыынчаны уон тыһыынча дьиэни уже холбооммут, ону таһынан уже барыахтаахпыт. Ити эмиэ биһитини үөрдэр, ити эмиэ тыа иһигэр олорор дьоҥҥо дьиэлэригэр итирдик күөх төлөөн кэлэрэ, конечно, үрдээх үөрүүлээх, наадалаах, хайа баҕарар өттүттэн ол иһи төлө салгыы барыаҕа. Онтон бу биһиги республикабыт компанията Сахатранснефтегаз это Газпромҥа оператор быһыытынан үлэлээн, билигин эмиэ мин көрдөхпүнэ ити хаамыы сөптөөх быһаарыы буолла. Атын сирдэргэ били Газпром бэйэтэ дуу, атын ханнык этэлтэн наймылаһан үллэспит сирдэригэр, конечно, бытаарааһын баар курдук биһи истэрбитинэн, онтон бу биһиэхэ бэйэбит государственная компания үлэлээн Газпром даҕаны олох үчүгэй ханаалаах, биһиэхэ даҕаны оттон республикабытыгар эппитин курдук газификация таһыма хаһааҥҥытааҕар даҕаны үрдүк бара турар. Уон өттө Сахатранснефтегаз хаамай биир улахан ситиһиитэ буолар. Бу республикабыт биир улахан ситиһиитэ буолар. Быйыл биһиги Кыһыл Сыыртан кэлэр этэ газпыт турбатын үһүс линиятын тутаммыт үлэҕэ киллэрдибит. Итиннэ уопсайа чут 8 миллиард 600 миллион хокуойу барда. Ол иһигэр 2 миллиард 800 Россия правительствота үбүлээһинэ. Итиннэ эмиэ Михаил Владимирович Мишустин биир мунньах улаханнык этимиппин өйөөн сөптөөх быһаарыы кэмигэр ылан поручение биэрэн билигин ити олоххо киирдэ. Атынын 3 миллиард 200 Саха Транснефтегаз бэйэтин хачыта уонна атын республикаттан 2 миллиард 600 миллион хокуойу көрүллэн итирдик эмиэ бэртээхэй үчүгэй тутуу бу аҕыйах сыл иһигэр икки аҥар сыл иһигэр тутуллан билигин биһи ити бу газотранспортнай систиэмэбитигэр куттал суох буолуутун бу илин эҥээргэ буоллун бу Хахабы сирин киин улуустарыгар буоллун Дьокуускай куоракка буоллун хааччыйдыбыт диэтэхпин улаһыспаппын. Айсен Сергеевич, тыа хаһаайыстыбатыгар киирдэххэ, бу Ил Дархан буолуоххуттан эн тыа хаһаайыстыбатын күүскэ өйүүгүн, үтүмэннээх үп харчы көрүллэр бу тыа хаһаайыстыбатыгар кэнники бу Горнайга, Хаҥаласка тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар продукциятын сайыннарар территория оҥоһулунна. Бу олохтоох продукцияны өйүүр үлэн хардата хайдаҕый? Эн сөптөөх диэн аатын дуу, эбэтэр туох эрэ өссө кыаллыбакка турар дуу, уонна бу саҥа киирээри турар сокуон туһунан бэйэн санааҕын этэрин буоллар. Тыа хаһаайыстыбата биһиэхэ сыала-соруга биир буолуохтаах. Биһиэхэ хахайрын олохтоохтугар элбэх продукцияны оҥорон биһи остуолбутугар хахайрын тыатын сирин хаһаайыстыбалар оҥорбут продукциялара куруутун баар буолуохтаах. Дэлэйдик. Ити правительство даҕаны мин сорудахтарбын толорон, Ил Түмэн миигин өйөөн элбэх сокуон да ылынна, үбүлээһин даҕаны лаппа улаатта диэххэ сөп. Вот, конечно, тыабыт хайасынан продукцията элбээтэ буолан баран, мэһэн абар ити хитэтэ суох. Дөссө элбиэн наада. Олох дэлэгэдик элбиэн наада. Онно кэккэ мэһэйдэр бааллар. Ол эмиэ кистэлэҥ буотах. Ону туоратарта сылтан бу биһи тыа хаһаайыстыбатын үбүлээһин механизмын уларыта сылдьыбыппыт. Уларыйан бу хаста үллээн уже үчүгэй да өттүн ситэтэ хуан даҕаны хайа өттүнэн ситэтэ хуан эмиэ көрдүбүт. Ол иһин бу эһиилгэттэн хаҥа хокуон үлэҕэ киириэхтээх. Ол хокуон сүрүн туох ис хоһооннооҕуй? Биһиги полномочиялары кыдьыты толору бу муниципальнай улуустарбытыгар биэрэбит. Улуустарга биэрэбит. Улуустар быһаарар буолаллар. Бу субсидияны, республикаттан кэлэр субсидияны хайдах туһаналларый, ханнык хайысхаҕа ыыталларый диэн. Сүрүннээн Месеркуһу кытта илии баттаһыы буолар. Ол онно били сүрүн сыыппаралар бары баар буолуохтаахтар. Төһө сүөһү баар буолуохтааҕый, сылгы төһө баар буолуохтааҕый, ханнык хайысханнан булуус үлэлииргэ бэлэмий, ханнык көрдөрүүлэргэ тахсыахтааҕый диэн. Били икки өттүнэн эппиэтинэс баар буолуохтаах буолла. Бу республика миллиардына хаччыны биэрэн баран төттөрү тугу даҕаны ылбакка сүөһүбүт ахсаана аҕыйаабытын курдук аҕыйаан, сылгыбыт аҕыйаан, үүннэрэр үүнээйибит иһин барыта аҕыйаан киирэн бардан ол аата сыа хайысханан барар буоллаҕа дии. Ол иһин хайаан даҕаны икки өттө эппиэтинэс баар буолуохтаах. Биһи улуустарга полномочия биэрэбит, хаччыны туһанарга. И онтон улуус биһиэхэ этэр биһи хайаан даҕаны бу хаччыны ыламмыт, туһанаммыт, сөпкө туһанаммыт, тыабы хайысхалаан тэрилтэлэрин кытта дьону сэргэни кытта үллэһэммит, баччакай продукцияны хааччыйыахпыт диэн. Вот. Оччоҕуна мин санаабар бу олохтоох былаастаҕына эппиэтинэһэ улаатыыта, эппиэтинэһэ даҕаны, полномочията даҕаны, уонна онтон дөссө этиэм били үп-харчы үлэлии сылдьар тыа сиригэр баар дьоҥҥо сэргэ түргэнник уонна элбэхтик тиийэ тиийэн эрэллээхпит. Ол түмүгэр биһиги, конечно, дөссө үлэтиэн биһиги хаһаайыстыбаларбыт продукцияны оҥороллоро элбэхтээх. Уонна онтон ити кэнники кэмҥэ эмиэ миэхэ балай да элбэх иитии киирэр. Бу ветеринарный надзор буоллун, ити хайа баартын надзорный органа кэннэрэ туруорсар вопростара кытаатан иһэр. Анализтар да элбээттэр диэччилэр бааллар, ол иһин хайдах үлэлиибитий, хайдах буолабытый диэн. Ону мин этибин урут да сылларга мин итини бараларан бараларыгар этэн турабын. Бу бэйэм даҕаны Анал этиибэр эппиттээхпин, бу элбэхтик интервьюга да этэбин, Россияҕа ити политика бара турар. Билигин ирдэбил кытаата турар. Бу оһуобу эти үүт өттүгэр уонна эт өттүгэр. Россия били фальсификаты утаран, ити инразгеннай модифицированный товардары утаран, дьон доруобуйатын көмүскээн хидикирдибиллэри киллэрэр. Ол иһин биһи баҕарабыт баҕарбаппыт анализ да элбиэҕэ, ирдэбил да элбээн иһиэҕэ. Онно сөп түбэһиннэрэн биһиги товарнай продукцияны оҥоруохтаахпыт. Били кэтэх хаһаайыстыбалары ол иһин биһиги ити субсидияҕа төбөннөн ылар кыах биэрбиппит, тоҕо диэтэххинэ кинилэр хайдах да гынаннар итирдик ирдэбилгэ эппиэттэһэр кыахтара суох. Ол иһин ити улуустарга барар полномочия иһигэр биһи хайаан даҕаны ити ити өттүн эмиэ бараларыгар билигин даҕаны иһирэтэбит, кэлин даҕаны кэпсэтиэхпит. Кэтэх хаһаайыстыбалары көннөрү ол били көмөтө суох хаалларан иһэр олох табыллыбат. Кинилэр иһин биир товарнай продукцияны элбэхтик оҥорор кыахтара билигин уже суох буолан эрэр. Тоҕо диэтэххинэ ирдэбил, федеральнай ирдэбил сылтан сыл кытаатан иһиэҕэ. Онтон биһи ол тыа хаһаайыстыбатын олохтоох ити кэтэх хаһаайыстыбалар дьарыктаналларын биһи утарыахтаах, биһи ону өйүөхтээхпит эрэ. Айсен Сергеевич, дойдубут президент Владимир Владимирович Путин атын сыл түмүктэрин таһаарда. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны уһун уонна дириҥ ис хорутуулаах кэпсэтии буолла. Бу кэпсэтии түмүгүнэн туох санааларга кэллиҥ? Бастатан туран, мин биһи президеммыттан дөссө түгүл сөхтүм. Кини түөрт чаас түөрт аҥаар чааһы быһа үлүгэрдээх элбэх боппуруостарга, боростуойуох боппуруостарга эппиэттээн, бэйэтин билиитин уонна бэйэтин санаатын дьонугар эргэтигэр тиэрдэриттэн киһи астынар эрэ уонна да үөрэр эрэ. Бу хайын кэлэ сылдьан эмиэ мин сүрдээҕин охпутум, били төһө даҕаны бэлэмнэммитин хахайрын кыһалҕатын барытын билэриттэн, көрөрүттэн, истэриттэн уонна дириҥник токуйдууруттан били күнүһү быһа дьаммыт массыынанан айанныы сылдьаммыт эмиэ балайда элбэҕи кэпсэппиппит. Онтон дөссө этэн бу биһиги буду президеммыт президент биһиэхэ баарыттан олох мин киэн туттабын. Кини хаамай бу биһиэхэ наадалаах элбэх боппуруоһу ырытта даҕаны, кэпсээтэ даҕаны, бу хоҕутох экономика вопростара эрэ буолбакка, социальнай эйгэ эрэ буолбакка, бу оһуоб ити анал байыаннай операция. Тоҕо биһиги хаҕалаабыппытый, хайдах баран иһэрий уонна биһиги тугу итиһиэхтээхпитий диэҥҥэ. Итини санаабар көрбүт дьон барыта өйдөөбүппүт буолуо. Биһиги кырдьыкты кырдьык тугар киирсэбит. Биһиги бу сэриини дьиҥ чахчы хаҕалаабатахпыт. Бу сэрии биһи утары ити арҕаа дойдуларынан, ити украинецтар илиилэринэн оҥоһулла турар. Ол иһин биһи туох баар кыахпытынан барытынан киирсэммит, биһи кыдьыкты бу кыайыахпытын наада. Вот. Ону биһи хайаан да кыайыахпыт. Мин бу ити прямой линия кыайтын онну дөссө күүскэ итэҕэйэр буолдум. Кэлэр сылга дьэ бу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйдээх сыла буолар. Ону таһынан бу дойду көмүскээччитин сылынан биллэрдин. Манна туох саҥаны күүтэбитий? Биһиги улууканнаах юбилейбитин бэлиэтиибит. Бу биһиги дойдубут хас биирдии киһитэ олох ытыктыыр улуу бырааһынньыга Кыайыы күнэ. Биһиги бу дойдуга кыайбыппыт 80 сыллаах дьэ улахан улуу юбилей бэлиэтэниэхтээх. Ону биһиги юбилей көннөрү били бырааһынньыгар курдук буолбакка, бу биһиги көлүөнэлэр хитимниир түгэн курдук көрүөхпүтүн наада. Билигин биһиги уолаттарбыт дойдуларын көмүскүү сылдьаллар. Ити Украина иһигэр кыдьыктыы урут били хүппүт тиһанаабыт өстөөхтөрбүт, фашистарбыт кыдьыктыы тиллэннэр олох или бэйэлэрин кыдьыктыы олох биһи уолаттарбыт фашистары кытта киирсэ сылдьаллар. Биһиги дойдубутун буолбакка, мин санаабар бу аан дойдуну барытын ити киртэн ыраастыы сылдьаллар. Ол иһин хайаан даҕаны биһи ити көрүҥнэри хитимнээммит, ол биһиги эһээлэрбит, хос эһээлэрбит оҥорбут улуу дьайыыларын билигин эмиэ уолаттар хатылаан эрэллэр. Ону хайаан даҕаны биһи итини олох биир, биир буолалларын көрдөрөммүт, билигин ити патриотизм диэн элбэхтик кэпсиибит. Дьэ дьиҥнээх патриотизмы ити биһи уолаттарбыт билигин көрдөрө сылдьаллар. Ол иһин ити бырааһынньык бу Ийэ дойдубутун көмүскээччилэр бары Ийэ дойдулар көмүскээччилэр бары көлүөнэлэр бырааһынньыктара буолуохтаах. Ону биһиги дойдубут, биһиги дьоммут-сэргэбит барытын өйдөөннөр, итини кыдьыктыы оҕолорбутуттан хаалаан аҕа көлүөнэҕэ тиийэ бары урдук бэлиэтиэхпит, урдук өйдүөхпүт диэн эрэллээхпит. Бүгүн даҕаны манна бу Мэҥэ Хаҥалас сиригэр кэлэммит элбэх хаҥаны иһиттибит. Мин үрдээн үөрдүм бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кэнники кыһылга. Баһылык Дмитрий Иванович Тихонов көҕүлээн бу туох баар сэриигэ барбыт дьоннорун билэ хаттаан көрөннөр, истэннэр улахан национальнай библиотеканы кытта, национальнай архивы кытта бэйэлэрин да манна библиотекаларын архивтарын кытта үллээннэр 307 хаҥа ааты булбуттар. Ол аата урукку ыһылларга сэриигэ баран-баран били хүппүт, били төннүбэтэх, манна хэрийдэххэ били дьоно эргэтэ уох хаалбыт, тулаайах да уолаттар барбыттар эмиэ түгэннэр элбэх, олор барамаан өлбүттэрин ким да улаханнык кэлин туһуласпатах урдук дьоннор эргэлэрэ бааллар эбит, олор билин ааттарын хуолларын буланнар бу дойдуларыгар төннөрдөхтөрө дии. Ити мэхэнэ үчүгэй олох холобур буолар. Элбэх улууска киирдик үлэ бара турар, билэбин. Ону халгахпытын наада, уонна хайаан да киирдиккэ өйдөбүнньүк иһин барыта оҥоһуллуохтаах. Биһиги хас сэриигэ барбыт халлааппытын барытын кыдьыктыы дойдуларыгар ааттарын төннөрүөхтээхпит. Ол иһинэн биһиэхэ эмиэ улахан программа оҥоһуллан билигин турар. Ити Хаҥалыы бастионы памяти диэн. Онно бу эһиилги сыл биһиги Смоленскайга, Калугаҕа уонна Псковка элбэх хаха хэрилэһэн сэрии толонугар хаалбыт сирдэригэр эмиэ өйдөбүнньүк памятниктары туруортохпут. Урукку сылларга биһиги ити Тверь облаһыгар буоллун, ити Ильмеҥҥэ буоллун эмиэ урукку памятниктар хөргөтөммүт, саҥа памятниктар эмиэ тутуллубуттара. Волгоградка, Сталинградка, Мамаев кургаҥҥа хайаан даҕаны эмиэ итирдик били онно элбэх субъектар уже билигин өйдөбүнньүк таастарын туруорбуттара. Биһиэнэ эмиэ быйыл эмиэ кэпсэтии баран турар, бу кэлэр юбилей сылыгар биһи туруоруппутун наада. Ити даҕаны хотох биир холобур көрдөрөр биһи быыкыдьыктыы ити боппуруоска олох ис сүрэхпиттэн бары дьарыктаныахпытын наада, олох туохпа күүспүтүн барытын түмэн, уонна өссө өйдөбүн биһиги билигин хайаан даҕаны ити көнөлөрү иһитимниэхпитин наада. Тоҕо диэтэххинэ ити ол хаһан эрэ буолан бүппүт сэрии буотах. Бу билигин даҕаны көстөр ити биһи өстөөхтөр бүт бэриммэккэлэр билигин даҕаны биһи дойдубутун ыһа сатыыллар, хуох гына сатыыллар, ону утары биһиги уолаттар билигин эмиэ киирсэ сылдьаллар. Кырдьык бу Кыайыы оҕоһун сылыгар, Улуу Кыайыыбыт сылыгар өссө биир кыайыы кэлэр эбитэ буоллар диэн оттон бары күүтэр буоллахпыт түһүрбэ биэс сылга. Айсен Сергеевич, оттон сылбытын түмүктүүбүт, саҥа сылы көрсөбүт, киһи оттон үтүөҕэ, сырдыкка эрэ эрэнэр, республикан олохтоохторугар, дьоҥҥор-сэргэҕэр кэлэн иһэр саҥа дьылынан баҕа санаа. Дөссө түгүл Сахам сирин дьонугар эргэтигэр махтаныам этэ. Бу сүүрбэ төрдүс сылга бииргэ сомоҕолоһон, үлэлээн, ылбытын этэҥҥэ түмүктээн эрэрбитинэн уонна баҕарыам этэ барыбытыгар бу 25 сыл дьолу-соргуну аҕаллын, эйэни аҕаллын уонна барыбытыгар, биһи республикабытыгар да бу уонна Улуу Россияҕа улахан кыайыыны аҕаллын. Айсен Сергеевич, эйиэхэ улахан махтал, быыс бириэмэ булаҥҥын ыйытыларбытыгар эппиэттээбиккэр. Кырдьык үчүгэй сыл түмүктэннэ, кэлэр сыл өссө элбэх ситиһиилээх буоллун, үлэҕэр-хамнаскар ситиһиини уонна кыайыыны-хотууну баҕарабыт, оннуттан тус олоххор эмиэ чэгиэн туругу, оннуттан дьиэ кэргэҥҥэр или эйэни баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Биһиги каналбытын кытта бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри.